Na I ti ddelw gerfiedig ar ffurf dim sydd yn y nefoedd uchod, na'r ddeiar isod, nac yn y dŵr dan y ddeiar, nac ymgryma iddynt, na'i gwasanaethu, oherwydd yr wy fi, yr arglwydd dy dduw yn dduw eiddigeddus. Yr wyf yn cosbi'r plant am ddrygioni'r rieni, hyd y drydedd a'r bedwaredd genhedlaeth o'r rhai sy'n fy nghysau, ond yn dangos trigaredd I filoedd o'r rhai sy'n fy ngharu ac yn cadw fy ngorchymynion. Mae yna gwestiwn yn codi yn syth wrth I ni droi at yr ail orchymyn. Sut mae'n wahanol i'r cyntaf? Ydy e'n wahanol i'r cyntaf? I lawer, dyw e ddim yn wahanol. Mae mwy neu lai yr un a'r cyntaf. Chi'n cofio'r cyntaf, na fydde di ti dduwiau eraill ger fy mron I. Dydyn ni ddim I gael duwiau ar wahân i'r un Duw. Felly, peidiwch â gwneud delw. Os edrychwch ar y Deg Gorchymyn fel mae'r pabyddion, yr Eglwys Gatholig yn ei rifo, fe welwch ei bod yn cyfuno gorchmynion 1 a 2. Mwyn cael 10, maen nhw'n hollti y ddegfed. Oes na wahaniaeth rhwng gorchmynion 1 a 2? Oes. Mae yna wahaniaeth mawr ac mae eisiau I ni ddeall oherwydd mae'r gorchymyn yma'n berthnasol iawn I ni yn y dyddiau cymysglyd hyn. Mae'r gorchymyn cyntaf yn ymwneud â phwy rydym yn addoli. Mae'r ail yn ymwneud â siwt ydyn ni yn ei addoli e. Rwy am edrych ar hyn o dan 3 phen gyda chi y bore yma. 3 phen. Y cyntaf. Cyfeiliornad rydym I osgoi. Y cyfeiliornad rydym I osgoi. Yn ail, y cyfarwyddyd rydym I ddilyn. Cyfarwyddyd rydym I ddilyn ac yn drydydd y cymwysiad rydym I weithredu. Y cymwysiad. Pen cyntaf felly. Y cyfeiliornad rydym I osgoi. Cyfeiliorni pawb yw gwneud camsyniad. Cael rhywbeth yn anghywir. Mynd oddi ar llwybr cywir. To err yn Saesneg. To make a mistake. Make an error. Chi'n cofio Sadwceaid yn dod at yr arglwydd Iesu Grist'n tro mwyn ei fychania ac mwyn I rwydo fe. A medda'r Iesu Grist wrthynt, yr ydych chwi yn cyfeiliorni. Rydych chi'n colli'r marc. Rydych chi'n anghywir Sadwceaid. Naw na I ti ddelw cerfiedig. Nawr, mi eisiau dweud ar y dechrau, nid gwahardd celf sydd yma. Nid gwahardd gwneud lluniau neu gerfluniau. Mae rai yn dehongli fel yna. Ond does dim byd yn bod ar dynnu llun sydd yn newyddion da I llawer sydd yn gwrando arna y bore yma. Be sydd yn cael ei wahardd
yw gwneud lluniau neu gerfluniau o Dduw. Ac oherwydd hynny, o'r arglwydd Iesu Grist. Unrhyw beth gweladwy sy'n gynrychiolaeth o Dduw. Mae'r adnod yn mynd mlaen, dim o'r nefoedd, dim o'r ddeiar, dim o dan y ddeiar, popeth, unrhyw beth. Wrth gwrs, roedd pobloedd eraill yn gwneud. Roedd ganddyn nhw eu duwiau, a byddai rhain yn cael eu cynrychioli mewn delwau. Nid y ddelw oedd y Duw, doedd y bobl yna ddim yn dwp, ond bydden nhw yn cynrychioli ei Duw. Dyma mae'r arglwydd yn gwahardd fan hyn. Pam roedd pobl yn gwneud delwau? Wel, dyw e ddim yn anodd i ateb y cwestiwn yna, oherwydd roedd y ddelw yn help iddyn nhw. Bydde'n pwysleisio rhyw agwedd o gymeriad y Duw yna. Mae'r syniad o Dduw yn anodd. A bydde'r ddelw yma'n help iddyn nhw wrth addoli. Byddai'n deiaru ei Duw nhw. Pam mae rhywbeth yn anodd i ni, neu pam mae rhywbeth yn anodd i blentyn, dwedwch chi, falle i ni'n gwneud llun neu eglureb, illustration, i helpu'r plentyn, yn dydyn ni. A dyna mae beth mae Duw yn gwahardd. A mae'n gryf iawn yn dydy e. Mae'n llym iawn yn y ffordd mae e'n gosod hyn. Gweddill yr adnod yn mynd ymlaen i ddweud oherwydd yr wyf i'r arglwydd y Dduw yn dduw eiddigeddus, yr wyf yn cosbi'r plant am ddrygioni rieni, hyd y drydydd a'r bedwerydd cenhedlaeth o'r rhai sy'n fy nghysau. Dim amser gyda ni fynd ar ôl hynny y bore yma, ond jyst sylwch bod Duw yn llym iawn am hyn. Peidwch yn neud hyn, oherwydd mae yna oblygiadau, mae yna ganlyniadau i hyn. Nawr, y cwestiwn yw pam? Pam mae Duw yn gorchymyn fel hyn? Beth sy'n bod ar ddelwau? Bydde pobl hyd yn oed heddi yn dweud, chi'n gweld, mae'n help i ni. Mae'n help i ni addoli. Beth sydd o'i le? Sut ydyn ni yn cyfeiliorni? Wel, byddwn ni'n dweud mewn dwy ffordd. Mae delwau, i ddechrau, yn amharchu Duw. Mae delwau yn dianrydeddu Duw, yn tynnu o'i ogoniant e. Bydd ddelw, unrhyw waith o ddychymyg dyn yn gwirdroi, yn lleihau, yn llygru, yn tywyllu, yn cymylu, yn cuddio gogoniant Duw. Y geiriau Saesneg fyddwn ni'n defnyddio byddai distort and obscure. Mae Duw yn anweledig. Mae'n anfeidrol, fel ni wedi canu y bore yma. Mae'n anchwiliadwy. Y pwynt yw hyn. Nid fod Duw ddim yn debyg i unrhyw beth yn y greadigaeth, bod hynny yn wir. Ond byddai unrhyw ymgais yn tynnu ffwrdd o'i ogoniant e. Byddai unrhyw ymgais i wneud llun neu cynrychiolaeth ohono fe'n fethiant.
Yr adnod sydd falle'n dod i'r meddwl yw yr adnod yn Eseia. I bwy gan hynny y cyffelybwch ddiw a pha lun arwoddwch arnoch. Mae'n amhosib. Ond wedyn yn ail, pam rydyn ni'n cyfeiliorni trwy ceisio gwneud delw o ddiw, mae delw'n camarwain. Mae Duw yn gwybod fod ein calonnau'n dwyllodrus. Mae delwau ar y gorau yn gorbwysleisio un elfen o gymeriad Duw ac ar y gweithaf yn rhoi cam syniad o gymeriad Duw. Mae hyn yn ein tynnu o'r gwirionedd amdano. Ac yn hwyr neu'n hwyrach, fe fydd pobl yn addoli'r ddelw. Dyma falle yw ergyd drefn yn y gorchymyn. Na i ti ddelw. Paid y creu y ddelw nac ymgryma iddynt. Dyma sy'n mynd i ddod nesaf fe fydde ti'n ymgrymu ac na gwasanaetha hoint. So dyma drefn, fydde ti'n creu, fe fydde ti'n ymgrymu, fe fydde ti'n gwasanaethu yn y diwedd. Nawr, beth amdano ni? Mae cymhwysiad i ddod nes ymlaen, ond allan ni cymhwysio yn y pwynt hyn cyn mynd ymhellach. Dyn ni ddim yn gwneud delwau llythrenol o ddiw ydyn ni. Ond beth am ein meddyliau ni? Fe glywch chi'n aml pobl yn dweud rhywbeth fel hyn. Wel, wy'n hoffi meddwl am ddiw fel hyn. Amlan â nhw i ddweud. Wel, i ni'n goffa bod yn ofalus. Ydy'n syniad ni o ddiw yn ddelw? A'i dychymyg ni yw e? Mae hwnna'n gyffredin iawn. Beth am ein syniad ni o'r arglwydd Iesu Grist? Eto, mae hyn yn gyfoes iawn. I ni'n gallu cael rhyw syniad am Iesu Grist. Ond ai yr arglwydd Iesu Grist sydd yn cael ei ddatguddio yn y Beibl yw e? Cyfeiliornad. Gadewch i ni symud ymlaen at yr ail ben. Y cyfarwyddyd. Y cyfarwyddyd. Cyfarwyddiadau yw instructions, neu directions, neu directives. Mae'r gorchymyn yma'n ein dysgu pa ffordd ddylem ni ddilyn. Be sy'n tu ôl i'r gorchymyn hwn? Wel, hyn mae eisiau ni ddeall. Mae Duw mor fawr, mor drosgynnol, transcendent, mor wahanol i unrhyw beth sydd yn y byd, mor sanctaidd, mor wahanol i ni, gallwn ni ddim i adnabod e, na i addoli e, dim ond os yw e'n dewis datguddio ei hun i ni. Gallwn ni ddim darganfod dim am Dduw trwy ein hymchwil na'n gallu ni. Yn rhaid iddo fe i ddatguddio ei hun i ni. Mae'r gorchymyn yn wahoddiad i ni. Adael ein syniadau, ein dychymyg, pob math o athroniaeth, a dibynnu'n llwyr ar beth mae e'n ein dysgu ni. A hynny yn ei air e.
Gai roi ddyfyniad i chi. Mae hwn yn Saesneg, ond mae'n dda. Mae gan ddiwynydd, bydd lot o chi gyfarwydd â'i enw bu farw yn ddiweddar, Jim Packer. Darllen hyn mas o Knowing God. So dyma beth mae Packer yn dweud. The positive purpose of the second commandment becomes plain. Negatively, it is a warning against ways of worship and religious practice that lead us to dishonor God and to falsify his truth. Positively, it is a summons to us to recognize that God the Creator is transcendent, mysterious, and inscrutable, beyond the range of any imagining or philosophical guesswork of which we are capable, and hence a summons to us to humble ourselves, to listen and learn of him, and to let him teach us what he is like and how we should think of him. My thoughts are not your thoughts, he tells us. Neither are your ways my ways, for as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. God is not the sort of person that we are. His wisdom, his aims, his scale of values, his mode of procedure differ so vastly from our own that we cannot possibly guess our way to them by intuition or infer them by analogy from our notion of ideal manhood. We cannot know him unless he speaks and tells us about himself. Y cyfarwyddyd. Drydydd ac yn olaf, ac yn bwysica, y cymhwysiad, the application. Rydyn ni wedi ceisio cymhwyso yn barod yn unigol wrth i ni fynd ymlaen, sut ni'n meddwl am Dduw. Ond mae yna gymhwysiad pellach yma. A hynny'r eglwys. Mae'r gorchymyn yma, fel wedi dweud yn barod, mor gyfoes a pherthnasol i ni. Mae'n orchymyn sy'n cael ei esgeiluso a'i anwybyddu. Os delwai heddi. Os. A mwy yn dod i mewn. O'r holl syniad o gelf fel rhan o'n hyddoliad yn dod ar fwy a fwy ffasiynol. Dwi wedi dweud yn barod, does dim byd yn bod ar celf. Mae celf yn dda. Dyw sydd wedi rhoi celf i ni. Ond wy'n sôn nawr am gelf o fewn addoliad. Pererindodau, cynwyllau, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Lot o sôn nawr am y grawys, yn does e? Lent. Ond mae yna cymhwysiad pellach, hyd yn oed i eglwysu efengylaidd. Mae yna dueddiad wedi bod dros yr 100 mlynedd diwethaf a mwy i anghofio gwaith y diwygwyr Protestanaidd ac i fynd yn erbyn i safiad nhw.
roedden nhw yn cymryd y gorchymyn hwn yn ddifrifol iawn. Bydden nhw yn gofyn y cwestiwn, sut mae Duw a mynd ei addoli e? Y cwestiwn y dyddiau yma yw nid beth mae Duw yn dymuno, ond beth rydyn ni'n dymuno. Beth i ni moyn. Beth allai'n helpu ni yn ein haddoliad. Sut allwn ni wneud pethau'n fwy deniadol, yn fwy atyniadol. Beth sy'n cael ei gynnig yn aml wrth gwrs yw cerddoriaeth ac adloniant. Nid y pregethu sy'n bwysig. Falle bydd y band yn fwy pwysig na'r pregethu neu beth bynnag. A falle fydd y band, dwedwch chi, yn fywiog. Mae'n cyffroi. Mae'n denu. Ond mae'n dianrydedd i Duw. Mae'n bychanu Duw. Mae'n cymylu i ogoniant ac yn camarwain pobl. Mor foel, mor syml, mor diaddurn oedd crefydd Israel i'r bobl o gwmpas. Mor wahanol i bawb arall. Doedd dim byd impresif amdano fe. Dim delwau. Ac eto roedd reswm da gyda Duw am hynny. Roedd am i'w bobl gwrdd gydag e. Chi'n gweld, ffrindiau, daioni sydd tu ôl i'r gorchymyn yma, fel pob un o'r gorchmynion wrth gwrs. Daioni Duw sydd yma. Mae Duw yn dymuno cwrdd â ni. Ac mae'n dymuno i ni ei glywed, i addoli e, i fwynhau e. A'r gwir yw hyn, ffrindiau, os nad yw yn cwrdd â ni, does dim byd gyda ni. Dim byd. Mae'n hoedfan boring. Mae'n ddiflas. Mae'n wastraff amser. Yn gweld, mae rai eglwysi, os yw'r bregaeth yn ddiflas, wel, mae'r côr yn mynd i ganu. Neu mae'r band yn mynd i chwarae. Neu bydd na sketch. Neu bydd na bryd o fwyd. Neu beth bynnag. Ond beth ni'n dweud fel y diwygwyr yw hyn. Os nag i ti'n cwrdd â ni arglwydd, does dim byd gyda ni. Dim byd. Dyma'r braw sydd i ni wrth ddod at ein gilydd fel hyn dros Zoom, neu fel arfer pan ni'n dod at ein gilydd yn y cwrdd yn dyfa. Mae rhaid chi'n gwrando arna i yn pregethu, ac i chi'n gwybod am hyn. Y braw yna, yr ofn yna, o fynd i pwlpit a phregethu o flaen pobl, ac chi'n ymwybodol o hyn arglwydd. Os wyt ti ddim gyda fi, os wyt ti ddim yma, does dim byd. Os nag i ti'n cwrdd ar bobl trwy dy air di, does dim byd mynd i fod yma. Mae'n scary. Duw, neu dim byd. Un cwestiwn cyn gorffen. Siwt un ni'n addoli? Siwt un ni'n cwrdd â Duw? Siwt allwn ni
ei adnabod e. Os yw'n dychymyg ni a'n syniadau ni'n cael ei gwahardd yma, wel, trwy'r ffordd mae wedi datgyddio yn dyfa. A mae wedi datgyddio trwy ei air ysgrifenedig a thrwy ei fab, y gair ymgnawdoledig. Hebreaid 1:1. Duw wedi iddo lefaru lawer gwaith a llawer modd gynt trwy y tadau, wrth y tadau trwy'r proffwydi, yn y dyddiau diwethaf hyn, a lefarodd wrthym ni yn ei fab. Bydded i Dduw ein helpu ni i'w addoli yn gywir, a hynny trwy ei air, trwy barchu ei air a thrwy y gair a wnaethpwyd yn gnawd, yr arglwydd Iesu Grist, ac iddo ef y byddor clod a'r diolch. Amen.